Seekor anjing kecil bernama Bingo sangat suka bermain dengan bola. Suatu hari, Bingo mengejar bola yang dilemparkan oleh pemiliknya, tapi malah terjatuh ke dalam kolam renang. Bingo berusaha keluar dari kolam, tapi terus tergelincir dan jatuh kembali. Pemiliknya tidak bisa menahan tawa melihat Bingo yang basah kuyup dan berantakan. Akhirnya, Bingo berhasil keluar dari kolam dengan gemetaran dan gemuruh, lalu langsung menggoyangkan tubuhnya sehingga air menyembur kemana-mana. Pemiliknya tertawa dan berkata, "Bingo, kamu benar-benar anjing yang lucu."